Nyob zoo os, rov qab los ntsib Nkauj Lig dua na. Hnub no Nkauj Lig yuav coj nej rov qab mus saib lub application KineMaster yom. Hnub ib Nkauj Lig twb qhia nej saib tag cov icon thiab qhia vib thi siv lawm, tab sis hnub no Nkauj Lig yuav qhia nej mus tso video thiab tso duab rau hauv na yom. Yog li ntawd peb los mus saib lawm. Es ua ntej tshaj plaws peb yuav tau nkag rau hauv lub application KineMaster ntawm no na yom. Nkag hauv maiv npuaj, xaiv 16:9, nias pais, mus xaiv yus qhov video thiab duab los. Ok. Thaum xaiv tau los lawm los tiv rau. Ok, hnub no kuv yuav los qhia hais tias cov ntawm no nws siv ua dab tsi thiab yuav siv li cas no na yom. Ua ntej tshaj plaws nkag mus hauv rab txiab. Ok, ntawm no kab thib ib yog yuav txiav peb qhov video tom hauv paus tawm na yom. Xus mus tias koj tsis nyiam qhov tom hauv paus no es koj yuav muab txiav tawm ces los tiv kom nej qhov video nws tawm kab daj daj li no, ces los tiv rau kab thib ib. Ok, qhov video tom hauv paus nws yuav ploj mus lawm. Yog koj los tso saib koj hais tias ub kuv txiav yuam kev lawm no na yom, ces koj rov qab los tiv tus lub xom ntawm no. Ok, thaum no ces koj qhov video rov qab los nyob li qub lawm na yom. Kab thib ob ntawm no yog txiav mus rau sab xis na yom. Yog hais tias koj xav kom koj qhov video es koj yuav yuav txij li no rau tom hauv ntej lawm xwb, qhov tom qab koj tsis yuav lawm, ces koj los tiv rau kab thib ob na yom. Ok, thaum no ces koj qhov video tom qab nws yuav ploj mus tag nrho lawm na yom, ces tshuav txij ntawm no rau tom hauv ntej lawm xwb. Los rau ntawm kab thib peb no, yog yuav muab yus qhov video txiav ua ob yas na yom. Yog hais tias koj xav muab txiav ua ob yas ces koj yuav tau los tiv rau kab thib peb no. Ok, thaum no ces koj qhov video nws yuav yog ob yas lawm los yog tias ob daim video lawm. Toj pais yog lub moos na yom, lub moos no nws khuam phum qhov maj mam thiab ceev ntawm koj qhov video. Yog hais tias koj xav kom koj qhov video ceev thiab maj mam los koj los tiv rau ntawm no. Yog hais tias koj xav kom koj qhov video nws ceev ceev na yom, ces koj yuav tau muab swb mus rau, ok, koj yuav tau muab swb mus li no na yom, ces koj qhov video nws yuav ceev ceev lawm. Ho yog tias koj xav kom koj qhov video nws maj mam ces koj yuav tau muab swb los rau qab tom no. Ok, thaum no ces koj qhov video nws yuav maj mam raws li koj lub siab xav tau lawm thiab no na. Ok, toj pais lub ntawm no. Lub ntawm no nws yog lub kho kom koj qhov video nws loj thiab me na yom. Yog hais tias koj xav kom koj qhov video nws loj ces koj siv koj ob tug ntiv tes ntawm no coj los swb. Ok, thaum no ces koj qhov video nws yuav loj tuaj lawm na yom. Yog tias nws xav kom me ces muab nws maj mam swb rov qab mus li no ces nws rov qab me dua li qub lawm xwb no na. Toj pais lub ntawm no. No ces yog lub muab koj qhov video ua rov tav rov ntsug tau na yom. Yog hais tias koj thaij koj qhov video nws sawv ntsug lawm koj xav kom nws rov tav na yom, ces koj los nias rau ob tug lub xom ntawm no ces nws yuav mus raws li koj lub siab nyiam yom. Ok, lub ntawm no. Lub no nws yog lub xim na yom, koj xav kom koj qhov video los yog xav kom koj cov duab nws yog xim dab tsi, ces koj los tiv rau. Ok, nws muaj ntau ntau xim rau peb xaiv na yom. Ces koj xav kom nws yog xim dab tsi ces koj los tiv rau xwb. ntawm no na yom. Lub ntawm no kuj yog xim ib yam nkaus xwb thiab na yom. Yog qhov kab thib ib no koj muab swb li no ces koj qhov video nws yuav tsaus ntuj na yom, los yog tias koj cov duab nws yuav tsaus ntuj lawm. Yog tias koj muab swb mus kiag li no ces koj qhov video nws yuav dawb dawb tuaj na. Kab thib ob no, koj muab swb rau no ces nws yuav plooj plooj lawm. Yog tias koj muab swb li no ces nws yuav ib nyuag khem zog puas tas tuaj thiab no na. Ok, kab thib peb no, yog tias koj muab swb rau lub 100 no ces nws yuav tsis muaj xim lawm na yom. Ok, koj muab swb npuaj 100 no ces nws xim khem rau qub tuaj lawm thiab no na. Nws muaj ntau ntau yam rau peb siv na lub app no na. Kab thib tsib, ok, thaum no los nws tsis muaj xim lawm thiab na yom, yog tias koj muab swb los lub 100 no, koj muab swb mus npuaj 100, ces nws xim yuav ib nyuag tshiab zog tuaj lawm. Ok, kab thib rau ne, koj muab swb li no, swb lub 100 ces nws yuav pauv xim lawm thiab. Ok, koj muab swb mus kawg nkaus npuaj 100 li no ces nws yuav xim liab ploog li no lawm xwb na. Kab toj pais, thaum no ces nws yuav muaj tsaus, koj muab swb mus npuaj 100. Ok, thaum no ces nws yuav dawb tuaj na. Tso ntawm xum no ces yog xim pos kas tis ntawm yus thaij laib ntawm yus lub xov tooj xwb na yom. Kab toj pais, ok, thaum no ces yog hais tias koj ua nees los yog tias koj ua tsi na yom, ces koj xav kom nws tsaus ntuj ces koj muab swb li no xwb na. Swb los lub 100 no ces nws tsaus tsaus na yom. Ces rov qab muab swb mus npuaj 100 li no ces nws yuav dawb dawb tuaj lawm no na. Nyob ntawm xum ces yog pos kas tis ntawm peb thaij tau hauv peb lub xov tooj na yom. Ok, nws yuav muaj ntau ntau xim rau peb xaiv ne. Ok, tau li no lawm xwb na yom, cov lub xim no. Ok, lub no ces yog lub piv txwv hais tias koj xav kom muaj nyob hoom ya ntawm koj qhov video, ces koj los tiv rau. Ok, los yog hais tias koj xav kom nws zoo nkauj los yog koj xav tus teej kom koj qhov video nws muaj phaj phwb lees na yom, ces koj los tiv li no rau xwb. Ok. Ces plaub lub hauv qab no na yom, nws yog cov kho suab xwb. Lub thib ib no nws yog lub kho suab ntawm koj qhov video tej yam xwb na yom. Lub thib ob ntawm no nws yog lub kho koj lub suab los yog tias pauv koj lub suab kom nws nrov nrov thiab nws ntxhe ntxhe na yom. Lub thib peb ntawm no nws kuj yog pauv koj lub suab ib yam nkaus xwb thiab. Lub thib plaub no nws yog lub kho koj cov suab kom nws tshee tshee na yom. Nrov laus nrov mas nrov soob nrov yau li cas los koj mam kho ntawm lub no xwb na yom, nyob ntawm koj nyiam xwb. Ok, ho lub ntawm no yog lub lam phoom na yom. Yog hais tias koj xav kom koj qhov suab ntawm koj qhov video nws nrov ces koj los tib nias li no rau ces nws yuav tawm li no los. Ces koj yuav tau muab qhov no swb mus kom txog 100, txog 200 li no. Ces koj mam li los pwj qhov ntawm ces kaum ntawm no ntxiv rau thiab ces koj lub suab ntawm qhov video nws yuav nrov nrov tuaj lawm no na. Ok, hnub no kuv los qhia peb tso video li no na yom. Clip toj pais kuv mam li qhia peb tso duab. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum koj saib tag lawm koj yuav pab nias like, nias share, nias subscribe rau kuv txhawb pees kam lees cai rau kuv thiab na. Peb mam li sib ntsib dua.